Inspesaun Jerál Estadu husu governu presiza identifika didi'ak antes fó projetu ba emprezáriu sira. Diretór Inspesaun Jerál Estadu, Francisco de Carvalho, husu governu atu identifika didi'ak emprezáriu sira wainhira atu fó projetu hodi halo dezenvolvimentu iha rai-laran, tanba iha emprezáriu balun la iha ekipamentu ne'ebé mak natoon hodi halo servisu, ikus mai projetu la konklui tuir kontratu ne'ebé determina husi governu. Francisco de Carvalho hato'o informasaun ne'e iha workshop nasionál ne'ebé realiza husi IGE iha salaun Delta Nova ho tema Fortifika koñesimentu auditór no inspetór iha IGE nian hodi promove kualidade servisu kona-ba kontrolu no fiskalizasaun iha administrasaun públika. Ya. Prosesu laran sira-ne'e, ha'u hanoin katak ita-boot sira haree hela muito bem, ya. Haree hela muito bem, ohin mós esplika katak, ohin dehan katak, oradór esplika dehan katak kontratu ne'e maka hanesan Bíblia. Ida-ne'e mak ita atu halo tuir, atu kesi metin. Ne'e atu kontratu, maibé realidade, kontratu sira-ne'e barak liu maka la kumpre kontratu sira-ne'e. Ne'e ita-boot sira katak projetu halo ba, tinan ida nian dada hotu, fulan hira, fulan haat, lima ne'e hotu, maibé to'o la hotu, estende, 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 dala ruma estende to'o tinan ne'e. Kontratu orijinál dehan katak tinan ida, ou menus tinan ida, maibé estende fali ba, dala ruma liu tiha fali kontratu orijinál ida-ne'e, maka, se katak ne'e akontese, ne'e ita-boot sira mós haree hela iha fatin-fatin sira-ne'e, ita-boot sira haree, mas ida-ne'e mós identifika buat sira-ne'e hotu ne'e. Diretór interinu Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, Januário Maia Guterres, hateten, ADN identifika ona kuaze 20% maka abandonadu, maibé governu fó ona xamada atensaun ba na'in ba projetu sira hodi konklui sira-nia obra. Projetu abandonadu, ita atu dehan katak projetu abandonadu, com certeza governu tenke foti medidas ba projetu sira-ne'e. Agora governu sé, ita katak donu do projetu, donu do projetu tenke foti medidas ba projetu abandonadu, ita hato'o ona informasaun hotu katak projetu ida-ne'e mak abandonadu, ida-ne'e mak abandonadu. Agora, kabe donu ita atu foti medidas katak kansela atu kontinua saida. Maibé balu ita bolu komesa fó toma atensaun ba sira, agora sira balu komesa la'o daudauk ona, balu sei mak kontinua abandona, maibé nafatin kabe ba ministériu. Ha'u la lembra em termos númeru, ha'u la lembra em termos númeru, mais ou menos la to'o 20, la to'o 20 maka. Maibé kuaze lima ou neen mak sira komu ita bolu fó orienta sira, sira servisu la'o daudauk ona ba sira be saida. Maibé balu mós atraza tanba kestaun iklima mós, tanba liuliu iha Ermera ne'ebá, estrada rurál sira la'o uitoan para, la'o uitoan para, tanba kestaun iklima, kuandu udan, materiál hotu labele mobiliza ba iha fatin projetu, entaun. Antes ne'e, Ministru Obras Públikas promete ona sei blacklist empreza sira ne'ebé mak abandona projetu, hodi labele partisipa tan konkursu públiku iha futuru ba projetu públiku sira. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.